No yog dej Nab Khoom na, nyob tau kho siab tshaj plwb plaws li os lawm. Dej Nab Khoom na, nej paub tias ob hnub no dej qhuav los mas cov pob zeb no tawm cuag cas xwb mas nej pom ne. Ob hnub dej qhuav lawm na, ces dej hauv dej Nab Khoom ces pob zeb tawm cuag cas los li no xwb. Tej thooj uas nej pom ntawm no ces yog pob zeb xwb na, pob zeb, tej thooj pob zeb loj tsis loj mas loj tiag tiag, loj tshaj plaws li. Pob zeb tawm cuag no zoo nkauj, sab tid mas yog sab tim Nplog yog. Lawv Nplog tab tom kho teb kho chaw, Nplog tab tom kaus av khawb kho teb chaws no cuag li no li na. Nplog sab teb chaws mas roob mas ntsuab xwb xiab xwb, tab sis mas ntawm no zoo nkaus li lawv yuav kho ua ib txoj kev loj loj na. Ces lawv tab tom kho zom zaws, meb khau tab tom tuaj khawb kev kho kev thaub xais cuag cas tuaj sab Nplog tej hnub sab Nplog mas yuav cas lees kawg thiab. Muaj ib lub nkoj nyob rau pog tid, ho me noog mas ya cuag cas pog hauv dej hauv no xwb.